Ai o te rei mo I male watu I le maua tina ma te maitai. O te tūlai I lo wawa ma lo whaalo alo. E te tawai, mai ane le malu ta pai le tua. A vea ai lo whaatau waa, e whai masui ta itai o le kampani o tina ma te maitai. Ma tau te whaata alofa atuai, I lau susunga le ta itai. O susunga toa ina nove vai la au, whapea le whaletua I a penina vai la au. Whaata alofa atu foi, I sui ta itai o kampani ta itasi. Pa ia o sauninga, mai maunga stele se ia pa ia maunga iti. Whaftai le alofa o le atua, le tausi whaatupu, tausi whaatamali I o tau soifua, maso mātua wola. Whawhelo a etu fo I moe, o lo mawhai o na mai moa ma mau mai I whafuatu. Ma tātou moli mawina whaatasi le nei wha moe moe, o le lotu o le auta mwhai. Ia, whaftai foi, o lea ua tātou toi wheloai, ma le manuia, I la umalanga alu to atasi. Ia lea ua toi foi mai lava na oa. Ma lo le soifua manuia, ma le langi e mama. O le mau nei a tina ma tamaitai. O le manatu taitai, o le manatu au tu, o le mala masele o le atua. A o le amataina le mātou mau. Se I mua lava ona fia whawhauwina lo mātou whianga iai ma le atua, I le pese e lua se fulu ma le wha, I le whai upu mua. Manu mafa'afetai ia Yehova olo olele wana tuina I le tusi whaitau, le wheta Isaia Ionas fulu, whai upu mua se ia o I le whai upu e 5. A le manatu taitai, wa o mai le malamalama o le atua, tātou tau whaitau whaatasi whamrimole, o le mata upule nei e ono sifulu I tusi perfeta Isaia. O lo momoli mai ais se fe au wha amarusi au. A se walo anga mo Israelu. O lea ua e mai le tawhianga na I Papuania, ma o lo o fe mo wai. Ma wha vai le nu o le atua, ua na o le wha noa ma le mautonu. Ua solo ia pa o Yerusalema, ma whaatafuna ina le malu. Wa pei lava o ni tangata ua le ai ni wha moe. Pei tai, ua wha manatu atu e Isaia, e toe tongo malama. O le a o mai le manuia ia Israel, a wā e le tu lafua ina e le tua lana whanau. O lo tua wanoa mai pea e ia iala ilona alofa muti vale. O lo tu lolo ai na tātou, o le malama fo I lea o le atua, wa o mai, lea ua tātou manuia ai. O le manatu e lua, o le pupola le alii, ua poto mai ai inu ese.
o pole fai upu lo na fa o le viinga e lima o le tusi pese le e fa kasa e fa pea. E o mai uma atunu e foia te oe awalo malo file mu uafa atu ina mai paftai yoe e fa pena fo i se langona o lo tsa mo fai iai le perfetta ilana fe au fa mafana fana mo le nu o le tua o lo fa au pe le nga luenga ta lai a Isaia le nu o le tua ma toi fa manatu atu iai la to o ila to o le a avea ma no foanga e te patau la iai tanga ta uma ona o lo la to mala malama e oi i le whiangai la tau malu isau ma puapuanga. A o le pupula o le alii inu ese a vea i la tau ma ai o sulu whainga e mapu iai le lalolangi a toa. O le manatu e tolu. Ina atu la ia ua wa aia ata ata o tau le leia. Moli ma watu le tusi fai tau. Ma tayo e lima. Fai upa sifulu ma le faa se ia o i sifulu ma le ono. Fai tau fa mole mole. O le tala ua silafia ma tātou iloa. Ia fiti ma upolonga le alo o tuitonga. Fai mai. Nawa aia ai e le tamaitai le ta oto mai o le atata i lunga o le sami. Ma ia whaapea atu ai ilo na tama. O le atata le nei o le tangata. La le lei. O la utane lava lea. Ua ta oto le atata o tau le leia. O la na winga. O se mea lelei o le atau nu. Po se mea lelei ua atau nu. Whapei o le maamalama o le alii ua susulu mai i lunga ia te i tātou. E whaape nā le ta oto mai o ata ata tau lelei. Lea na whetalai ai le alii. Whaola ilana launga i lunga o le maunga. O tātou o le malamalama lea o le lalalangi. O ata ata o tau lelei a lava lea. Ia susulu atu lo tātou māmalama i le isi uso a tangata. Peisea i o se whaatonunga perfeta i le tusi, pei o na tātou whaitau wina o loo whaapea mai. Tula ia o lo na winga, whaatino loa, e le o tae ao po o tua atu, a o le taimi nei. Ina ia mo le mauina le alofa, na vea i o le tua mo i tātou. Whaapupula atu le malamalama i le lalolangi, ina ua wa aia ata atau tau le leia. O le vaenga i wha. Ua whaapoto ina, e sau fitia i le pō liuli, ona o le malamalama o le ali. Tusi whai tau, Ioane mua mua, alona whai upu mua mua, se ia o i leiva. Whai tau whamamoli.
Ioe, te malama o le atua mai le babau se i o atu i le wha babau. E le nā male laina i le pongi sā. Sa ufitia ai le lalolangi, a e le ia fio mai le ali. A o le fio mai o ke riso e ala i lona maliu, malona toe soifua manu malo. Ua tatala ai lo tātou wabanoa i le ola e wha babau. Pei ona iai le manatu autu o le ne yaso, o le malama tele o le atua. O se upu e anoa, pei ona moli mau le mata upu, tusi Isaia, o loo manatu ai, le au wha atua, o le valo anga o le whanau, mai o le alii whaola, e wha tatau i le manatu, ma sisili ese o le atua. Le malama lea, o loo tala noa i ai, Isaia, o Yesu lava lea. Le malama suluia ai le lalolangi, fe mau wa, ma le mautonu. A le mea fo i lea, o loo moli mauai le ulua i tae ao le tala le lei. Le tae ao na i mataniu fea ngai maleata. Ina ua suluia lau whanua o le toa, i le pupula winga ese o le malama. Ina ua talia maria toa vai nupo le tala le lei. Ma avea maulua i ka le sia i lau whanua o Samoa. Lea o loo tātou lo lotu ai, ma wha awawa i pea tātou fe au mga luenga, pei ona vala au wina i tātou. Le awha i watu la mātou mau, i le pese e tolu se lau, ono se fulu ma le tolu, fai upu mua ma le tali. Manu te le ina lau sunga taitai, fa pea le nofa kampani, aeola ma manuia kampani tina mata maitai le alofa le tua, soifua, amene.